dalam syurga na sibak-bak kayèe. Ismuha at-tahiyyat, nan bak kayèe nyan at-tahiyyat. Wa 'alaiha ta'irun, di ateueh bak kayèe na saboh cicém. Jadi geupeugah bak kayèe nyan bahwa huköm na bak kayèe nyan at-tahiyyatun, ateueh bak kayèe nyan geupeugah cicém. Ismuhu al-mubarakatu. Nan cicém nyan al-mubarakatu. Kita baca at-tahiyyatul mubarakatu. Itu pakon lagèe tanyoe uroe seumayang, dalam kalimat. Wa tahtaha 'ainun, di miyueb bak kayèe nyan na saboh kulam. Di bak kayèe na cicém, di miyueb bak kayèe na kulam. Geupeugah kulam nyan. Ismuha, nan kulam nyan at-thayyibatu, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu. Fa iza qalal 'abdu dzalika fi kulli shalatin, saat manusia nyoe watèe seumayang dibaca at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibat, nazala, nazala dzalikal thairu min fauqi syajarah. Itron cicém nyan keudéh u miyueb, dari ateueh bak kayèe itron keudéh u miyueb, wan rasama fi tilkal aini, inong keudéh dalam kulam nyan. Itron dari ateueh inong keudéh dalam kulam, summa kharaja minha, kemudian iteubiet lom dalam kulam nyan ipo. Ipo ateueh, wa huwa yanfudu ajnihatahu. Di saat ipo nyan sayeuep cit geupubrak-pubrak. Cicém watèe ipo sayeuep geupubrak-pubrak, geupubrak ateueh. Watèe geupubrak-pubrak ateueh nyan, fayataqattarul ma'u min 'ainihi. Durôh, teutet-teutet. Watèe geupubrak nyan teutet-teutet. Nyan watèe meuteutet ié nyan, fayakhluqullahu min kulli qatratin malakan, dipeugöt oleh Allah Taala ureueng nyang baca at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibat, dalam saboh teutet geupeugöt oleh Allah Taala sidroe malaikat. Cuman meunyoe na meu-100 boh teutet, 100 droe malaikat. 20 rakaat ka seumayang tarawèh, padub goe ka tabaca at-tahiyyatul mubarakat. 20 rakaat, 20 goe tabaca tahiyat, 20 goe itron cicém nyan keudéh dalam kulam, 20 goe lom ipo dalam sigoe po, padub na boh teutet nyang burôh. Dalam saboh teutet neupeugöt oleh Allah Taala sidroe malaikat. Nah, peubuet keu malaikat nyan, yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Malaikat nyan geulakèe amphon keu ureueng nyang seumbahyang bunoe sampai trôk keudéh ila yaumil qiyamah. Sampai trôk keudéh. Walaupun ureueng nyang ka hana lé, ka meuninggai gohlom kiamat, malaikat nyan hana piôh-piôh. Sabe-sabe geulakèe amphon keu ureueng nyang seumbahyang bunoe, ya Allah, neupeuamphon dosa nyan. Nyan dalam keulebihan.